Nyob zoo, nyob zoo txhia leej txhia tus na. Ntawm no kuv yog Ntsia Hawj yom, kuv kuj tuaj txog ntawm txiv no ces kuv yuav thov nug txiv los hais tias ua cas txiv ho tsis ua movie los tau ntau lub xyoo no lawm thiab no na yom. Thiab yog li ho kuv ho xav thov txiv nrog kuv ua ne, txiv ho puas kam ua thiab no na yom. Tiag tiag ces qhov niag uas ntxhais koj nug kuv ko ces kuv kuj zoo siab teb koj yom. Tiag tiag mas lawv pheej xav tias tsam tuaj hais kuv mus ua ces kuv yuav nyiaj ntau ntau, hais tias peb cov no yog da la laus ces da da lawm ces tsam ua ces yuav nyiaj ntau ntau no, tab sis mas tiag tiag mas tsis yuav, thov kom pub pom su noj xwb los. Ces yog tias koj tsis muaj siab cia sau los tsis, yog tias koj muaj siab cia sau tiag tiag, koj yeej meem npaj na, es ua. Nej cov yuav saib os, nej nco ntsoov thiab os. Tom ntej no kuv tus ntxhais no na, yuav pib ib zaj yog kuv ntag na, yuav phem thiab yuav zoo nyob rau hauv os. Nej nrog saib, caum tuaj ntwg ces pom kuv, yog tias nej tsis caum ces tsis pom. Tsis hais Hmoob Amelikas, Hmoob Thaib, Hmoob Nplog, Hmoob Nyab Laj, Hmoob Viet Nam na, yog tus twg nyiam kuv, caum os, nej tsis caum tus ntxhais no nej tsis pom kuv na. Hnub twg yog tias koj npaj tau los txhoj siab deb, tuaj hais txiv, txiv zoo siab yuav pab koj na. Ho yog leej twg ho muaj los tuaj hais txiv, txiv kuj pab ib yam na. Tiam sis peb tej nam uas peb ua dhau dhau los lawm ces cia koj muaj zim txwv, es koj mam tuaj, kuv mam li piav zaj nam nkauj nog npaum, los yog kuv mam piav zaj nam xyoo 75 npaum, no ntau zaj tias yog peb ua li cas rau li cas ho ua tau zoo li ntawd na. Ob hnub ib koj pheej hais tias koj yuav ua nam no koj puas tau ua? Tsis tau ua li os, tseem tos txiv na. Tseem tos kuv. Tseem tos koj. Ua, kuv zaj mas nws muaj nws, tiam sis zaj koj niaj hnub no ua no yog zaj hu li cas? Kuv nyuam qhuav ib zaj tas los no, zaj uas kuv hais koj tuaj ua ntawd mas tsis tau ua li na. Ces pib zaj tshiab no yog zaj uas kev hlub tsib lub xyoo no yom, ces peb kuj yeej muaj hais kiag tias txhia leej txhia tus yeej pom daim nam ntawd thiab uas yeej raug drama heev na, vim rau qhov tias peb muaj ua tau ib nyuag uas haib zog los txiv. Ces daim ntawd ces yog tias nej twg ho xav saib no ho mus caum saib thiab, nws sau hais tias kev hlub tsib lub xyoo no na. Zaj uas yeej ncaj kiag no ces yog zaj tias tsib lub xyoo, kev hlub ntawm tsib lub xyoo. Es yog tias koj xav cas koj ho ua tau zaj nam no? Zaj no, koj muab lub tswv yim twg twg los yog koj muaj koj feem xyuam ntawm koj ntiag tug los yog koj muab koj kev hlub ntawm koj ntiag tug los ua? Vim rau qhov tias kuv nyiam lo lus hais tias kev hlub tsib lub xyoo no yom, ces kuv cia li kuj muaj qhov xav tawm tau tias kuv yuav ua mus li cas na yom, ces kuv cia li ua mus xwb yom. Rau qhov tias kuv tus txiv thiab nws tus hluas nkauj nkawd kuj tau sib hlub los tau tsib lub xyoo yom, ces kuj vim yog tias nws tsis kam yuav nws tus hluas nkauj ntawd nws ho los yuav kuv, ces thaum no tus hluas nkauj ho tuaj coj kom tau nws rov qab yom, coj tsis tau nws ces tuaj tua kuv li ntawd. Ces caum wb tua li ntawd. Los yav tas los mas koj ua zaj twg zaj twg thiab? Yav tas los kuv tsis tau muaj nam ntau thiab na. Thawj thawj nam ntawm kuv nyob rau kuv tshooj YouTube ces yog ua, kuv tuaj nyob rau Thaib teb no ces kuv tuaj ua yog npawg Tooj yog tus mus koob thiab tus thaij tus txiav tag nrho na yom, nws kuj yog siab zoo kawg nkaus nws yeej pab kuv xwb na. Ces yog lub nam uas kev hlub tshuav nqi, tab sis peb ua rau tiam ib ces tiam ob ces zoo nkaus li nrhiav tsis tau tus phej ej los ua txuas ntxiv lawm ces cia li tsis ua lawm. Ces koj tsis tuaj nrhiav kuv pab koj. Thaum ntawd kuv tsis tau paub koj thiab. Koj tuaj nrhiav kuv pab koj mas kuv pab tiag li xwb na. Tab sis thaum twg tsis muaj kuv lawm no mas nej thov muab cov nam tuaj tso thiab os. Kuv toob kas no xwb na. Rau qhov tias lub sij hawm ntawd kuv nyuam qhuav tuaj ces kuv tsis tau paub txiv na. Ces twb yog kuv yuav kuv tus txiv no ces wb tuaj yuav npua mam li paub koj xwb. Mas pom kiag xwb yog. Pom kiag tuaj cov yog nkauj noj txiv tua ceeg li yog. Yog pom kiag ces yeej paub li na. Ok, es nej pab caum kuv tus ntxhais no thiab, pab txhawb nws thiab. Nws khiav puag Nplog teb tuaj ua nam rau Thaib teb, nws tseem tuaj saib ib lub neej rau teb chaws no thiab na. Mam li hais txawm tias qhov tsis zoo los muab tso pov tseg, qhov zoo khaws cia na. Tsis tau ua ib lub rub rau leej twg na. Yog li ntawd ces tsis tau leej twg nkauj tuav leej twg npe li os. Tiam sis thov nej pab txhawb nws, caum caum mus na, tom ntej mus yuav muaj kuv nrog nws thiab nrog nws tus txiv, peb yuav ua rau nej saib na. Tseem yuav lom zem tshaj qhov no. Yog muaj kuv nyob hauv thaum twg lawm ces zaj nees no ces yeej lom zem xwb os. Kuv mam li sau ib lub, lub uas kuv hais koj ntawd no ces peb kuj yog qhov tsis ua ces twb yog tias tsis muaj tus me nyuam ntawd los ua na ces thiaj tau muab tso tseg txog niaj hnub no thiab txiv los kuj khwv khwv kawg nkaus thiab na yom ces wb kuj tsis xav tab kaum nws thiab na ces thiaj tsis tau ua yom ces tom ntej no mus ces kuv mam los ua ib lub mob siab thiab ua ntsuag tej ntawd los ua nws, wb ua ob txiv tub, niam ntxhais tub yom los yog cas? Txiv ntxhais, txiv ntxhais tub. Ob niam tub los, ob txiv tub los tau, ob niam tub los tau. Vim tias peb cov Hmoob cov lus ces yeej ob txiv tub los yeej ntawd os, tus ntxhais leej txiv los yeej ob txiv tub ib yam thiab los yeej tsis ua cas. Lawv sib nkag siab lawm yom. Li ntawd no nej pab caum thiab, nws cov nees nws kuj ua los ntu zus los lawm tiam sis mas ib txhia kuj pom ib txhia tsis tau pom no tiam sis mas hnub no kuv yog uas Tswb Xeem Thoj nyob teb chaws Khej Me, tiam sis kuv ua ntau ntau zaj nees los lawm tiam sis kuv cov nees ces puav leej tib co nej ntxim ntxub thiab ntxim nto qaub ncaug nkaus thiab yom. Kuv mus txog qhov twg mas nto qaub ncaug nkaus thiab, xyov yog ua li cas, yog tias ua raug neeg lub siab los yog lim hiam dhau los yog ua cas, ces lawv yuav ntxub kuv ua luaj li tiam sis mas tiag tiag kuv yog neeg zoo thiab. Ib yam tias peb ua lawv yeej paub tias yuav movie, txawm yus ua tus phem tus zoo hauv los yeej paub tias yog ua movie xwb na yom. Ces yus yog ib tug neeg uas yav thaum ub mas peb tawm CD nees ntawd xwb ces koj ua ib leeg xwb ces yeej npau li os, tib neeg yeej paub li ces qhov ntawd tsis yog tias lawv ntxub, qhov ntawd yog yus yog ib tug neeg uas nrov, tib neeg paub coob heev na. Ces txiv kuj yog ib tug neeg uas kheev tham thiab kheev hais lus thiab siab loj thiab nws kuj yog ib tug neeg siab zoo heev na. Kuv kuj xav tsis txog tias kuv yuav tau pom nws os, vim rau qhov tias kuv pom nws nyob rau hauv movie xwb na yom. Cov ntxhais nkauj Hmoob Nyab Laj thiab cov pog cov yawg na, nyob Has Nuais na, nej yuav pom kuv tom ntej no hauv nam caum, caum tiag tiag, yuav nrog tus ntxhais no ua, yog nej xav pom kuv ces caum nws ces pom kuv na. Thiab nej cov uas nyob rau Nplog teb na, uas nej, kuv mus rau pem nej cov tsev es roob es nej cem cem kuv tias kom kuv txhob ua ntxiv lawm, nej quaj quaj na. Nej kav tsij saib os, nej yuav pom kuv, yog tias nej tsis caum tus ntxhais no cov movie ces nej tsis pom kuv li na, nej caum tuab ntws ces nej pom kuv lawv theej loi na. Li ntawd nyob zoo nej na, nyob zoo nej, npaj nej mog. Tej thaum uas muaj neb yawg sau nam dab tsi muaj kev nyuaj siab dab tsi kuj tuaj zaum no sau tau. Tuaj zaum tej no sau tau npaum li kas zoo zoo yom. Muaj cua muaj ub muaj no zoo mas tshaj zoo rau yus na. Ces yus tuaj nyob qhov no yus thiaj tau idea, thiaj tau kev xav na. Ib zaj nees mas tsis yog lam tau lam ua, koj yuav ua rau ntiaj teb saib mas yuav tsum tshaib vis las me ntsis os. Ua kom ib kom lawv nyiam thiab, ob kom lawv luag thiab, peb kom lawv ntxub thiab. Tiam sis txhob ua lawv thuam. Ua kom lawv ntxub no mas yog yus tiv npaum tes os na, kom lawv nyiam thiab kom lawv luag na. Li ntawd, txhob ua kom lawv thuam xwb. Yog ua rau lawv thuam ces qhov no kuv twb khaub cai tias nws mus li no lawm no. Yus ua nam yus zais zais neev na. Ntawm no kuj yog txiv qhov chaw uas txiv ua mab pham na, mab pham rau tib neeg tuaj pw, pw ua hmo ntuj na. Kuj zoo nkauj kawg nkaus li na. Qhov chaw no kuj zoo nkauj thiab view kuj zoo nkauj tshaj plaws li na. Wb kuj tsis tau tuaj dua nim qhov hmo no txiv coj wb tuaj saib. Twb tsis tau nta fais, yog kuv nta fais tag mas yus kuj Twb lig lig lawm, twb yuav tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag li lawm ces 7 moos tawg. Lig lig ces txiv coj wb los kom los pom ib muag kom wb paub tias nyob rau qhov twg xwb no na. Ces tej hnub rau wb mam tuaj nrog txiv tham dua thiab mam li tuaj thaij thaij chaw ntawm no. Na cov das las los yog cov uas nyob qhov twg kuj xij na, tuaj qhov no na kuv kuj pw dawb thiab ne. Kuv tsis yuav nyiaj na, kuv ua txais tos sawv daws xwb. Nws yeej tuaj tsis txog npaum ntawd li los mas, kuv tsis ntshai li os. Tuaj txog tus kuj tuaj mog. Nws tuaj nws. Kuj lam hais xwb vim rau qhov tias niag ua neem no ib txhia twb yog neeg nyob hauv khej no ces tej zaum xyov lawv kuj tuaj pw thiab. Yog muaj siab tiag tiag tuaj kuv kuj txais tos, tiam sis kuv cov tsev no mas yog cov uas kwv tij los yog kwv tij phooj ywg kuj xij yom, cov uas lawv muaj ib sab ob qig na, es lawv tuaj deb tuaj es tias tsis muaj chaw pw, kuv yeej npaum li kas rau lawv. Kev neej kev tsav kuj xij, muaj ib sab ob qig kuj xij li kuv yeej muab npaum li kas rau lawv pw, dua tsis khib khaj tsi, tiam sis tej txhia lawv kuj siab zoo thiab. Lawv kuj tias o, koj npaum li kas peb no tau npaum no hmo lawm, koj yuav tsis yuav nyiaj tiam sis mas peb pab ua nqi dej nqi fais, lawv kuj pab thiab mas. Txiv peb ua neeg nyob ces yog yus ua zoo lawm lawv yeej ua zoo rau. Lawv tias koj muaj sim xeeb ces lawv muaj xyom tom, rau tias diav qav muag ncauj los luag muag siab. Li ntawd, lwm lub sij hawm na, lwm lub sij hawm peb mam sib ntsib dua rau daim movie tom ntej no na, nco ntsoov.